Salutan ĉiuj, jen Ivudie vi dio kaj hodiaŭ mi iras hejmen. Jes, mi devas adiaŭi mian domon kaj mi diras adiaŭi ĉar mi ne povas vidi ĝin dum jaro. Fek. Do, nun mi iras al la flughaveno kun mia panjo. Mia frato estas ĉe la laborejo kaj ankaŭ mia paĉjo estas ĉe la laborejo. Do diru ĝis kun mi. Ĝis! Adiaŭ al vi, bela Tasmanio! Mi jam sopiras vin. Do ni nun estas ĉe la flughaveno. Kaj nun mi devas iri por preni mian bileton. Hodiaŭ estas iom griza, kiel vi povas vidi. Do nun mi prenas mian sakon, mi iras al la flughaveno kun mia patrino. Kaj mi pensas, ke mi devas atendi 2 horojn entute. Ni loĝas tre for de la flughaveno, do ni simple volas esti ĉi tie frue. Do nun mi diras adiaŭ al mia panjo. See you later, guys. Cheers. Bye. Mi ĵus alvenis en Sidnejo kaj torente pluvas ekstere, do espereble mi ne malsekiĝos. Kaj nun mi estas hejme denove en Sidnejo. Mi devas labori morgaŭ, fek al tio, sed mi devas enspezi la monon por provizi mian edzinon per la vivo kiun ŝi bezonas. Do, antaŭ mi finos ĉi tiun filmeton, estas unu aparta afero kiun mi volas priparoli ĉi-nokte. La afero fakte estas mia Patreon paĝo. Mi ĉiam mencias ĝin je la fino de miaj filmetoj. Kaj verŝajne la plejparto de vi simple fermas la filmon je tiu punkto. Mi povas kompreni tion, sed nun mi volas priparoli ĝin aparte, ĉar mi intencas iri al la venonta uko en Slovakio. Sed por atingi ĝin, mi devas enspezi $360 monate per mia Patreon paĝo. Do, se vi volas, ke mi iru al la venonta uko en Slovakio, kaj vi volas, ke mi filmu ĝin, simple iru al mia Patreon paĝo kaj donu al mi kelkajn dolarojn monate, kaj tio certigos, ke mi faros ĝin. Se vi ŝatis miajn filmetojn en Tasmanio, vi ŝatis la stultajn aferojn, kiun mi ofte faras, vi povas vidi ĝin je la oficiala, granda, giganta, universala kongreso en Slovakio. Mi vere volas idi tien, sed mi nur povas fari ĝin per via helpo. Do, se vi volas vidi tion, iru al mia Patreon paĝo kaj simple donu ion, kion vi povas. Do, jen ĉio! Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovas vin kaj mi enmetas mian langon en vian orelon. Tiel.